J'ai longtemps rêvé. Dans mes chambres. À de lointaines guérillas érotiques. Et me prélasser nuit et jour. J'ai longtemps attendu au bord des routes, assis ou debout, debout ou couché. J'ai longtemps cherché la ligne de l'équateur. Vidéo 19 juillet, adossé au mur de ma chambre, je fume lentement, lascif et silencieux, un petit bourreau argentin. Je fume lentement, essayant de tracer dans l'air bleu des cercles réguliers. Portrait du jeune homme au basket sale. Sur le lit, un sac à dos usé, chemise, caleçon, chaussettes, un stylo bic, un carnet noir, et dans mes poches, quelques pièces de monnaie, un passeport, une brosse à dents. Derrière la porte de ma chambre, j'entends dans mon rêve les échos d'une fête. Là, les rires côtoient les gestes, les verres que l'on remplit et que l'on vide. Vêtements défaits, les femmes que l'on aime dans la violence du soir. Je me relève lentement par la fenêtre de ma chambre, le vent de l'hiver passe. Dieu antique et souverain.
joyeux anniversaire. Dans les allées dessinées de lianes et d'oiseaux, des dizaines de chats sauvages ont suivi mes pas en miaulant. Sous les feuilles tropicales, des milliers d'arbres d'ombre qui fendaient le ciel noir. De montées vidéo, là, j'ai trempé mes pieds dans le grand fleuve d'argent. De la nuit, la rue de l'île aux fleurs et la belle maison verte où j'ai écrit mon nom. À la table familiale, une vie inventée sous les lampes. Compte de l'autre et un monde. Plus tard, dans les plaines de la Pampa, un grand soleil d'hiver a dévoré ma peau. Et sous les herbes hautes, déployées sous le poids d'un cheval, j'ai senti pour de bon l'odeur âcre de la mort, l'odeur suave du destin que l'on brûle. À la crinière d'un incontrôlable calot, et les vaches par centaines s'enfuyaient comme autant de taches blanches maculées sur l'horizon. La poussière me fouettait au visage et je criais ainsi, je criais. Comme déchiré de joie dans l'effrayant miracle du crépuscule. C'était là, quand l'église du village battait l'heure ou la messe, près de la hacienda. Un bruit de cloche dément et de ces gauchos mélancoliques qui vous offrent le pain et le vin sans rien attendre de retour. C'était là. Comme le maté brûlant, sous les airs andalous ou allemand, d'un bandoulon. C'était là, entre San Juan et La Plata, de Buenos Aires à Rosario, Mendoza a monté une vidéo. Jusqu'à la terre de flammes.
Il est 5 heures du matin et je suis assis à la place du mort, à l'avant d'un camion 18 tonnes en route vers la frontière du Chili. Nous traversons les Andes, le soleil monte derrière les cimes et je suis heureux. Il est 5 heures du matin et j'apprends de la bouche de l'aimable conducteur Roberto que notre camion est en réalité bourré d'explosifs et que nous nous apprêtons à descendre une étroite route en lacets qu'on appelle El Camino de la Muerte. Et pour preuve, Roberto, souriant comme un Sancho funèbre et délétère, pointe du doigt tour à tour l'immensité du vide au-dessous de nous et l'éloquente étiquette fluorescente suspendue au pare-brise et balafrée d'une immense tête de mort. Sort à toute vitesse une boîte à outils de sous son siège et me fourgue une clé à molette entre les mains, ouvrant précipitamment la portière et sautant à pieds joints pour s'étendre de tout son long sur le ventre de la bête 18 tonnes. Une sorte de liquide gris bleu s'écoule du moteur. Et moi, allongé sur les pierres, une clé à molette à la main, je tremble alors que les poids lourds nous frôlent dans le virage. Quelques instants plus tard, nous rejoignons nos places à l'avant du camion. Bref, tour de clé dans le contact. Et le moteur démarre à nouveau. La sueur coule à grosses gouttes sur mon front et de tout mon corps. Roberto enclenche l'accélérateur. 3000 mètres contre la mort. Nous repartons. We'll be right back.
après 3 jours de marche et de soif, sale et affamé. Je dévore une viande dans une assiette blanche, étincelante. Santiago, première nuit. Assis près de la fenêtre de la brasserie, le café noir fume lentement et brûle mes lèvres à la faveur de l'obscurité. Je me prends à rêver et les images défilent. Là-bas, à Valparaiso, la lumière dévastée comme la cendre sous le feu, et les pierres des palmes mêlées à la mer, et le jaune et le bleu des palais délabrés. Soleil couchant aux éclats de lueur, ces milliers de lions fous qui rêvaient à l'anguille sur la jetée du port, et les ombres s'écrasaient sur la mer. Une journée, une nuit entière, perdue sur cette plage, et mon chien errant avec moi. Une journée, une nuit entière, et le Pacifique face à moi, l'immensité du Pacifique. La ligne éternelle du ciel, et le bruit des vagues et du vent, déchirés sous le sable comme des milliers de mains, des milliers de prières tendues vers l'océan. Une journée, une nuit entière,
et le Pacifique face à moi comme le ponant du monde, le mât de l'univers et ses milliers de larmes et ses milliers de chants et d'étoiles sous la voûte innocente de la Voie lactée. Une journée, une nuit entière, et mon chien errant avec moi, pissant à tout jamais, droit devant moi, libre et abandonné, pleurant, riant et pissant sauvagement. Rien que mon chien errant et moi. Une journée, une nuit entière, sous le règne de l'immensité. Une journée, une nuit entière, et mon chien errant avec moi. Et la promesse de l'aube et la naissance du ciel. Une journée, une nuit entière, et le mouvement des ombres. Une journée, une nuit entière. Et enfin, le navire infini de ma joie. Une journée, une nuit entière, et le Pacifique face à moi. Une journée, une nuit entière, dans l'illumination du Pacifique. Cette langue ne sait pas dire mon nom, ni les mots simples de mon enfance, des mots comme pluie ou maison. Cette langue dans l'exil, je marche encore. Des lambeaux d'or s'élèvent sur les montagnes rouges. Le désert tombe là-bas. Et le soir apporte sa fraîcheur dans les rues graves. Arequipa. One time, one more time. Soudain, j'étais malade, j'avais la fièvre. Et depuis le cœur du Pérou, sur le fait d'un canyon creusé entre les dunes, je ne savais plus rejoindre
la ligne de l'équateur. Et je restais tremblant à l'assaut des mirages. Soudain j'étais malade, j'avais la fièvre. Mais une fille m'a soigné, elle m'a donné à boire et à manger. À l'ombre des montagnes rouges, je revois son visage, ses yeux brûlés et les heures passées auprès d'elle. Dans le lit de l'auberge, une guitare au loin résonnait. Et ainsi, la 13e nuit d'août s'est accomplie. Maintenant, je suis allongé dans le noir, au milieu du lac le plus haut du monde. Maintenant, je suis allongé dans le noir. J'ai passé la frontière sans y croire. Un petit sachet d'herbe caché dans mes chaussures. Et noyé dans le sable de Copacabana. Maintenant je suis allongé dans le noir, au milieu d'une chambre idéale. Quatre murs blanchis à la chaux et un toit de paille, sous la lumière pâle de la lune. Maintenant je suis allongé dans le noir, et par la grâce de la fièvre, comme en lévitation, mon corps semble s'élever, et tous mes souvenirs surgissent autour de moi, au milieu du lac le plus haut du monde. Tous mes souvenirs surgissent. Et je m'élève, je m'élève. Je revois le jeune homme squelettique et silencieux de la bibliothèque Sainte-Geneviève à Paris, qui tournait les pages abandonnées des livres comme un sortilège, dans l'espoir imbécile et naïf d'y découvrir un sens. Je revois le jeune homme acharné sous la pluie battante, le cœur volé, les os gelés, les pieds en sang. 20 kilos sur le dos pendant plus de 30 kilomètres, le long du fleuve Saint-Laurent et sur la route du Grand Nord. Je revois le jeune homme en colère sur la place du peuple à Rome, dans les rues de l'indifférence, récitant des vers de Pavès et apprenant par cœur pour étancher sa soif. Le bateau ivre et l'odyssée, le voyage jusqu'au bout de la nuit. Je revois le jeune homme, les yeux rouges dans la lumière d'hiver, près de la mosquée bleue, Istanbul ébloui. Et les mouettes par milliers qui traversent le Bosphore. Et le bonheur inouï tout le long de la Corne d'Or. Je revois le jeune homme, une terrasse à ciel ouvert, sur la Saône et les filles et les premières dans les nuits de l'ivresse et de l'amitié. Et les fantômes du soir sur les toits de sa solitude, une saison en enfer à l'immense havre de l'oubli.
je revois l'enfant qui joue dans la cour de l'école, qui dessine des oiseaux, des visages, des maisons. L'enfant à genoux dans l'eau de la rivière, et que sa mère protège des peurs terribles de l'obscurité. Et je revois mes frères et tous ceux qui brûlèrent leur vie pour un voyage absurde et sans retour. Le voyage est immense. Il n'aura pas de fin. Vrombissement du bus qui traverse de part en part les hauts plateaux de la Bolivie. Un gamin pauvre m'offre un petit gâteau avant de s'endormir sur mon épaule. Et dans le vrombissement du bus, je comprends que la fièvre des derniers jours avait été faite pour me laver et qu'elle s'est enfin réalisé par le geste du gamin pauvre, confiant et abandonné. Le gamin dort paisiblement sur mon épaule. Et le lac le plus haut du monde s'enfuit dans le lointain. Jamais atteint la ligne de l'équateur. Et sur le chemin, j'ai gagné des milliers de frères et de sœurs. Les soirs des ruelles mal famées, j'ai donné le lait à l'enfant.
Les cortèges de chiens m'ont suivi comme une armée sublime et en déroute. Près de la septième porte, j'ai trouvé une clé. Je la garde précieusement avec moi. Désormais, voici venu le temps des fureurs clandestines et la clameur nouvelle.